بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Вай укхаза вӀашагӀкхетар фуд аьлча, вай мехка 4-5 шу хьалха денз гӀалгӀай тайпаш барт бе, сацам бе, ший-ший доагӀашха дӀачувахийта, вӀашагӀтеха совет тайпов, гӀалгӀай мехка лелаш дола тайпаш юкъера почти 90%, хӀана аьлча 100 совгӀа тайпаш юкъе ши доагӀаш совет тайпов яхаш цхьа гулам моттиг я. Уж вӀашагӀкхийттар, уж болх вӀашагӀболар сенна тӀа даьд аьлча, вай мехка латташ долча Ӏаьдала болхлошта, юрта мехкда из вале а, кхыболаш бола хьакимаш бале а, министраш бале а, царна гӀалгӀай къаман юкъера бувзам лелабергболаш, укх къаман эшаш дола хӀама цу Ӏаьдала дӀатӀахьоргдолаш, дӀатӀадахьа дезача мешке дӀааргдолаш, эшаш дола хӀама хьадийхаргдолаш, иштта укх къаман цхьоагӀо а, маьршо а лораергйолаш, цу гӀулакха аьнна, иштта вӀаший дагадоагӀаш вӀашагӀъелла цхьа урхалла я-кх из. ТӀаккха лоацца аьлча, цу совет тайпов хьахьокхаш яр, цо представлять деш яр гӀалгӀай мохк ба. 100 совгӀа тайпа юкъе хилар яхар, из кӀезига хӀама дац. ТӀаккха хӀанз вайна ма харра, хӀанз дӀадаха волаш долча вай дай Сибре дигӀа, 23-гӀа февраль бетта цхьа митинг хинна, цхьа митинг я, цу дайнараш дагалаьца, царна дуӀа дай а, уж хьоахабай а цхьа моттиг хилар, Веннац яхаш цхьа орган я вайцига. Цар вӀашагӀъелла из митинг. Цигача выступать де, шоашта безари, шоашта бакъахьа аьнна, иштта хьа а бийха цхьа моттиг я цар. Укх совет тайпов хьалххе денз хьа царга заявка дӀа а енна, царга аьлла а аьнна, иштта цхьа саг йистхилийтаргвар, йистхила безам болаш бола совет тайпов чувоагӀаш вола доакъашхо, 2-3 минута аьнна, царга хоам бе моттиг хиннай цига. ТӀаккха из моттиг хьахилча, цу дийнахьа царех цхьа саг хьабаьхка Карачаево-Черкесера а, кхыча мехкашкара а, хьаьший хиннаб цига. Е царех саг йист ца хилийташ, е цу хьаьшех цхьа саг йист ца хилийташ, цу боккхийча наьха юхь йоагаеш, чӀоагӀа цхьа ийрча болх баьб. Цу Миннац ва яхаш, министр ва яхаш цу саго. ТӀаккха из роликаш а вай интернета чу йолаш я, цига цар цо даьхьа даьлла къамаьл я. Цу хьаяха ахара из вожи кхы цига духьале а яц цига, шоттиг къамаьл ца дайтача, шоттиг йо-берза чубаьхкаб кхы сир. Кхы саго из хьоадаь дац, кхы дагахьа цунах юкъе яха аткъам хам бале а, дӀакъутбаь Ӏийнаб кхы цунах. ТӀаккха шоай очередной вӀашагӀкхийтта совет тайпов, цига цхьа шоай встреча йолча хана, цига Хамхой Муса яхаш ва цу совет тайпов чувоагӀаш доакъашхо. Цо къамаьл даьд цу хьакъехьа. Цига дош ца далара а, къамаьл ца дайтара а, е саг харцахьа волга а, цо даьр харцахьа хӀама хилар а, из нийса доацаш хилар а, укх гӀалгӀай къаманна а цхьацца цо лелаш дола хӀама зуламе долга а, ийрча долга а, иштта белгалдоаккхаш цо къамаьл даьд цига. ТӀаккха цунах хьалъайденнад из цул тӀехьагӀа. Уже 23-го дӀадаьннад февраль бетта, 10, 15, ши кӀира ха почти яьнначул тӀехьагӀа юха айдаь, из къамаьл дарах лоацалуш Бекнаькъан, укхунна ӀотӀабаьхка, бехказа вала веза, хьалха дуӀа дар, цхьа хӀамаш хиннад цар цига. ТӀаккха селхан цу совет тайпов вӀашагӀкхийтта, шоай очередной заседани цар цига йолча хана, дукха вӀашагӀкхийтта машинаш царна дукха баьхка-баьхка, уж Бекнаькъан, цхьацца ахарна цу совет тайпов болча хьачубаьхка, шоай лелаш дола цхьа къамаьл дӀахьош цхьацца, низагӀа, иштта мара дац, кхы эрсий меттала аьлча, ультимативно шоай лелаш дола хӀама ахарга цхьа хӀама аьнна, цхьа хӀама даь, низагӀа цхьа хӀама де лаьрхӀа болаш, баьккха цхьа кӀезига иштта гӀараш дӀа-хьа хиннай цар цу чу. ТӀаккха цул тӀехьагӀа из моттиг дӀа-хьа хезачул тӀехьагӀа ГӀалгӀай мехка, кхы наьха санна дуккхача наха, цу доакъашхо мел болча тайпашта а, массанена а, цу наха кхы наьха санна цатоам хиннаб. ХӀана аьлча, берригаш ГӀалгӀай мохк цу совет тайпа чу воагӀаш мел болча тайпашта а, гӀалгӀай къаман а хӀама леладеш болх ба цар баьр. ХӀана аьлча, харцахьа болх ба из. ВорхӀе ден хана денз хьа моллагӀча тайпара къовсам бен бале а, моллагӀча тайпара вӀаший юкъе цатоам хинна бале а, шиъ-кхоъ саг дӀа а ваха, вӀаший барт буга безе, барт буга, пхьа дӀабала безе, пхьа дӀабала, иштта хьадоагӀаш да вайнаьха гӀулакх. ТӀаккха Ӏаьдала болхло ва яхачоа, дера Ӏаьдала болхлочоа ха беза ший балха водача хана, ше цхьацца харцахьа гӀалат варгволга а, гӀалат ца веш цхьа саг вац, гӀалат веш цунах бехк боаккхаргболга а ха деза цунна наха. Харцахьа деш дола хӀама дӀааргдолга а ха деза цунна. Из аргдолга ха а ховш, цунах раьза а волаш, кхета везаш ва-кх из, ший балха ваха вале. ВаллахӀи, совет тайпаца а да ала бокъо я, ала хьакъ да хӀаране. Харцахьа ваьнна вале, наьха бокъо цо юхаеш из вале, де дезаш дола хӀама хьадеш из веце, ший тӀаэттача балхан, хӀана аьлча Дала яхар, Элчано яхар да из. ТӀаккха из аьнначул тӀехьагӀа, хӀара саго из аьнначул тӀехьагӀа, вай довна ах доаккхе, дера вайчоа паччахьалкхе хургьяц, е къам хургдац. Амр нахьи да из, хӀара саго де дезаш да. Де дезаш дар фу дар аьнна аьлча, эггара хьалха де дезаш дар, е гӀалгӀай къам къинтӀера даккха дезаш ва, из министр ва яхаш вола саг. ХӀана аьлча, дерригача къаман, гӀалгӀай къаман, цу совет тайпа чулоацар гӀалгӀай къам да, цу гӀалгӀай къаман юхь йоагаяьй цо. Царна вас яьй цо. ХӀана аьлча, Сибрех дигар деррига гӀалгӀай къам да. Укх верриг укх мехка мел бахаш болча наьха гаргара саг, да, нана, кхыбараш, гӀирла нах ба цига бенарий, цига бисарий. ТӀаккха уж цу тайпара къастац хӀама. Из ийрча болх ба цар цига баьр. ХӀана аьлча, воккхагӀа волаш вола, тайпан воккхагӀа волаш вола саг хьалха а ваьккха, шоашта эшан де хьавоалаваьв цар из. Цун юхь а йоагаяь, цу воккхагӀа волаш волча саго яхар ца деш. Дехьа-сехьа кагийча болчар яппараш яхьа а еш, из ийрча болх ба цар цига лелабаьр. Цу тайпара къоастац хӀама. Цудухьа дукха моллагӀа укх мехка цхьа харц, цхьа хатар долаш, цхьа аркъам хулаш хӀама хинначул тӀехьагӀа, укхаза дийнахьа бийсанна са хьалдаккха ца дугаш, телефон деш хьаетташ, хетташ, фу да, фу да, мала да, нах хьайре болаш корзагӀбаьнна хул. Вай масса волаш вола саг, масса волаш дола тайпаш, дуккха вӀаший гаргалонаш йоаккхаш да-кх вай. Аз ши тайпа вӀаший духьал эттачул тӀехьагӀа, йиший къонгаш цигахьа болаш, наьна-вежарий укхазахьа болаш. Иштта хургда-кх хӀара тайпа хьалаьцачул тӀехьагӀа. Иззал вӀаший гизги ма санна, вӀаший гаргалонаш йоаккхаш да вай мел волча тайпара. ТӀаккха цу юкъе кӀезига из санна хӀама дийшачул тӀехьагӀа, цаӀ хинна, шиъ хинна, воккхагӀвар хинна, зӀамига хинна, зӀамигвар хинна, вай леладер вӀаштӀехьадац шоана, иштта дац хӀама, шиъ-кхоъ дӀа а ваха. Из дезача тайпара, хоза хургдолча тайпара, нийса хургдолча тайпара дӀакъоастаде деза хӀама аьнна, бехк болчун бехк Ӏодабала, иштта къоастаде деза ала деза цу моча мешке. ТӀехьагӀа ший деккхий варгволча тайпара къоастаде деза хӀама. Цудухьа наха Ӏоткъам хиннаб цунах, наха васаш хиннай, цу наха, нах аз бувцараш малаш ба аьлча, гӀалгӀай къам да-кх, хӀара ший-ший тайпан цхьацца представитель дӀачувахийтац, уж багӀаш ба нах. ХӀана аьлча, ший-ший тайпа представлять деш, цар яхаш дола хӀама дӀа а кхайкадеш, дӀа а оттадеш. ТӀаккха цу мел волаш болча наха царех лерхӀам ца хетар, цар юхь йоагаяр а, царна вас а е цу саго яьр. Цудухьа дӀахо дӀайодача заман а гӀалгӀай мел волаш болча къаманна тайпашта а ха деза, совет орган, гӀалгӀай цу чу доагӀаш мел волаш дола тайпаш царна тӀехьа латташ долга, цар бокъо а енна, иштта цига багӀаш хилара. ХӀана аьлча, хӀама кегаделча, харцделча, дерригача гӀалгӀай къаман царна хургда, цига чу хӀама кегаде воагӀаш волча сага. Дала мукъалахь, дов а доацаш, гӀар а доацаш, тап а доацаш, вӀаший кӀезига шоай фу леладу а ховш, Дала бусалба а даь, хьаькъал а денна, кхетам а бенна, нах ма дий вай, Даьла къахетамца. Иштта дӀадаха деза вай дӀахо дӀайодача заман, ший гӀалат ваьнначо ший гӀалат хьаийца, ший де дезаш дола хӀама де деза. Тахан вай мохк мишта латт аьнна аьлча, цу тӀа хьасагача эккхаргболаш, иштта дӀаэтта латташ хьал да, укх мехка латтар, укх дунен вай паччахьалкхе латтар. Дукха болаш ба кхардаш бараш моастагӀий вайх, хьал кегаделча, хӀеччи даьлча, гӀадгӀоргболаш я, хӀанз-хӀанз яхаш, из кегадарга хьежаш я, цунах сакъердалуш я бах, гунахь мел бахар ба, дукха ма ба. Цигара ший кӀезига сомал еш, шоай фу леладу ха а ховш, бе беза вай, бе беза болх. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Амин. ГӀалгӀай мохк цхьа барт а бе, хьахержа-хержа, дӀанийсъяь Совет тейпов яхаш йола организаци, гӀалгӀашта мега-мегаш, эша-эшаш хьаяь, цхьа тайпара хьаяь ма йий из. Дукха тайпаш юкъе. Дукха тайпаш юкъе долаш да. Цхьа тайпа бакъ а долаш, дӀахо гӀалгӀай тайпаш харц долаш хила йиш йолаш я тхо. ВаллахӀи, дале а дий хьона, хьайкха ма даьннадий хӀама, хьайса даьннадар. Вай кӀезига нах да, дукха нах дац. Вай моастагӀий дукхагӀа ба. Ший бехке вар дий хьона, дӀакӀалцаца, ший бехк дӀадийца, гӀалгӀай къам къинтӀера даьккхача бахьан да. Са саго моллагӀа вале дий хьона. ХӀанз мича-мичара хьайкхад из. Из харц долга а, нийса доацарга а ха деза. Ховш хила деза. Дала барт цхьа болба вай. Делахь, вай, цу ехалача хана вай йиш-йиш хӀамаш дацараш, юкъе барт бохабар хул цох, тайпашта юкъе вӀашагӀжавар хул цох. Харц волаш вола саго ший харцо йитийта, тайпаш орцагӀ ца оалаш. Цу юкъе мел вай масте ма дий тайпаш. Масте ма дий тайпаш, кегий хьагуллуш ма дий цо. Ший харц волчо ший бехк гулъяьлча, хӀара дӀанийсде деза, совет тайпан ер наха хьахержа орган ма йий ер, езаш ма йий ер, цхьацца. ХӀама дикадар хургдалар яхар, вӀашагӀъелла хӀама. Дала дикадар долда цунна. Амин. МоллагӀа дале а, укх къаман юкъе хьаотташ дола хӀама ворхӀе дехар да хьа, боккхагӀчар, кегийчар, боккхагӀчар лерхӀам беш, цу боккхагӀчар фу оал хьожаш, цар аьнна дола хӀама кӀалсувцаш, иштта хьабаьккхаб вай дай. ТӀаккха иштта ца хилча, вайна кхы дӀахо дӀабаха никъ бац цхьаккха. ХӀана дале а, моллагӀа хӀама хьаэтта дале а, боккхийчарга, кӀезига болх хӀама, е дуне бӀаргадайна болчарга дӀа а кховдабеш шоай болх, цар яхаш долча хӀаман кӀалсувцаш, иштта дӀаваха веза бусалба мел вола саг, гӀалгӀа мел вола саг. Иштта ца хуле, кхы болаш бола никъ лаха гӀерташ вале, цунах гӀулакх хургдац. Вай ворхӀе дехар да хьа хьадоагӀача хана, тахан вай иман диллача хана да хьа, бусалба дин хьаюкъе даьнначул тӀехьагӀа. Цул тӀехьагӀа хьалха мел хинна дола хӀамаш, вӀаший барт беш, вӀаший цхьоагӀо еш, ийрча хӀамаш укх юкъе хьашт ца доалийташ, кегий бараш, кегий бараш хьалкхебеча хана, хозагӀа дола, дикагӀа дола, эзделаш мел дола хӀама царна дӀахьалха а доахаш, вай даьша иштта хьадена вай. Из денал а, из яхь а, из эздел а хинна дийцаре, СибрегӀа вайца а доагӀаргдацар вай дай. Цудухьа фу леладу, вай фу леладу, хьожаш хила деза вай. БоккхагӀчарга а дугӀаш. КӀезига шоай фу леладу хьожаш, дагадоагӀаш, мишта доагӀа вай, фу ду вай, мала ду вай хьожаш. Хьожа-хьожа, иштта хила веза бусалба саг. КӀезига керта болх беш вола саг. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Амин. Дала нийсача хӀаман тӀа дӀадаха а, харцо соцае а, хьаькъал, кхетам а, иман лулда вайна. Амин. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.